ですね。で、Excel にね、どこ行って天気がどうだったとか、天気いつからかそういう中途半端な時間に始まるものって多くなったような気がします。ゆばんきさんこんばんは。初めてライブ参加してます。ありがとうございます。ここまでで終わらせていただきます。ありがとうございました。それでは。
Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.